Dari Pak RT. Dari Pak RT supayo ndak jaleh. Bilo bajanji? Ko tanyo dari Pak RT. Agiah baca. Dipapanjang 10.000 lai, ya, cubo di lagu Kancang ka Jando ko, agak goyang lah saketek. Dipapanjang 10.000 lai. Hop. Dari Kapundan Tuo, iyo tambah pulo di goyang lagu ni, ko ndak goyang lagu, goyang kapalo kan. Iyo lah banyak lagu, dipacapek sajo ka tangan. Intan. Caliak ayah, ayah pokok habih. Sudah lamo kalau itu, yo. Dari induak-induak ka Pasar Buloh ka Buleh, sabalun Buleh ka Sato Badendang, nan induak-induak ko alun ka pulang lah doh. Dek lo lah puleh ka Sato Buleh. Kapundan Tuo? Dari Kapundan Tuo, iyo basambuang lo Buleh tu saketek. Supayo nak jaleh bana namo ni Kancang ka Jando tu. Dari Kapundan Tuo. Pulang Buleh ka Sato Buleh. Tasangkuik dah nak. Patak tu pulo. Ada Buleh, ada Buleh. Nak cubo kalau tu. Hei. Buleh. Yo Buleh, dia mangarati ka Buleh. Dia lamak pulo dia Buleh Kancang ka Jando kan. Lagu dipapanjang. Tadi Buleh. Dia Buleh lamak Kancang ka Jando dah. Tadi, sudah Buleh. Dibari pantun amak di malam nangko. Wai bakana, bakana kami barikan. Kalau nak tahu, tahu Kancang ka Jando, ka tukang asa ko tolong tanyokan. Hei. Kalau nak tahu, tahu Kancang ka Jando, ka tukang asa buang bapangalaman. Ha, itu bilang Kancang ka Jando itu tak salah, Bang. Lah, ditinggalkan dulu Kancang ka Jando di lagu kito lumayan manumpuaknyo. Karena itu induak kito nayakan lagu bakandakan Ratok Pasaman. Tambah goyang tu kandak induak-induak. Bila nak taraso angek di hari ujan ko, kandak induak-induak kito nayakan lagu Ratok Pasaman. Bubuk Pariangan, Ipal, marilah. Ada. Asik. Siap bergoyang sampai sawah. Hei. Simpanglah tigo baka pulau, indaklah buai mato mamandang, ati nan harum, harum cameh, cameh kok budaya urang. Ati nan arok yo arok cameh, cameh kok budaya urang. Dari Harimau Sigala Padang Laweh, dipapanjang lagu Ratok Pasaman. Sampaikan ka gunjainyo. Oh. Yo, di lagu baso-baso banta dulu, di lagu kito banyak, tolong ditulih. Kalau dipasankan sajo, kok lupo Caniago. Dari Raja Togel, lagunyo Roro ini, ditulihkan dulu. Yalah, terima kasih. Ya, kita tinggalkan dulu kandak dari induak-induak di lagu Rantau Pasaman. Ya, mohon maaf, dek karano lagu indak batulih, nan tagiliang lagunyo tadi. Ha? Manga jando Uda cari. Itu kok Uda nyo ngecek Uda, lalu jadi jando deh. Itu lagunyo, permintaan dah. Manga jando nan Uda cari je. Dibisiaknyo ka muko sabanta, manga jando Uda cari, Uda ndak ado si jando. Bini lai nak bini lah, lai. Baru sudah iko, kito naiakkan kandak dari Harimau Singgalang, Padang Laweh, dan dituju kandak dari Bingki Hasan jo Pak RT. Manga jando nan Uda cari. Manga nan gadih tu dah. Yona Irma samo. Yona, oh, Yona Irma samo siapo tu? Bujang Malando jo iramanyo nah. Iramanyo, kalau ndak salah. Tu lah, tu lagi. Manga nan jando. Manga ko nan jando, mamak kini cari. Nan gadih kamari, nan gadih kan lai. Kok jo jando babini beko taragak pulo, batelah bini ciek lai. Alah, Mak, jan cari jando. Jan cari jando je, Mak, lai. Ndak, ndak, Mak, cari Jan cari gadih je, Mak, lai. Ndak, nan gadih ado namo, Mak. Sia? Di mana tu? Yo. Dari kecil mana baru kan? Serius? Serius? Iyo, Mak. Bini anak mak lai, iyo. Nak bini. Inilah. Sejak tahun 2000, 14. Ini, ini sampai gini ya. Sudah kini, Mak. Sudahlah kita.